Noj qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Lub sij hawm no kuv yuav los hais txog ib zaj neej neeg na. Zaj neej neeg no yog zaj sab sib huam, nws yeej tshwm sim los muaj tiag tiag, yeej tsis tau uas hais tias yog dab neeg li na. Zaj neej neeg no mas nws yeej tshwm sim los rau peb tiam neej rau tam sim no. Nws nyuam qhuav tshwm sim los tau muaj thaj tsam li 30 los 40 lub xyoo dhau los no xwb. Zaj neej neeg no kuv muab tuaj ntawm peb ib tug niam hlob uas nws yeej tau pom zaj neej neeg no kiag los yog nws yeej tau nrog lawv nyob ua ke rau lub zej lub zos ntawd. Zaj neej neeg no uas niam hlob tau piav rau kuv hais tias nyob li rau xyoo 1985 mus rau 86 ntawd, uas lawv sawv daws nyob ua ke rau sab teb chaws Noom Hej, tiam sis npuab rau sab mus rau sab ntug dej Naj Cheeb sab tod lawm no na. Mas yog li ntawd tus niam hlob no nws kuj tau los nrog peb nyob vim rau tias peb tus txiv hlob ntawd tus niam nkauj txhav qaib thiab nraug txhav noog ntawd tau tag lub neej txoj sia mus xyoo 2002 los 2003 ntawd lawm. Ces xyoo 2005 ntawd ces hlob thiaj li mus yuav tau tus niam hlob no los. Tus niam hlob no mas nws yog ib tug poj ntsuam xwb na. Yog ib tug poj ntsuam xwb ces nws twb muaj tsib tug me nyuam lawm, twb muaj peb tug tub ob tug ntxhais. Cov ntxhais ces ob tug tub ces twb muaj nyab tag lawm ho twb muaj ob tug vauv lawm, tshuav ib tug me nyuam ntxhais nkauj ntxawm coj los nrog peb nyob lawm xwb. Ces yog li ntawd kuv tus niam hlob no nws thiaj li hnov kuv piav piav kuv cov neej neeg thiab tham kuv cov neej neeg no, nws thiaj li muab nws zaj neej neeg no coj los rau kuv tham rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau hnov. Yog li ntawd xyoo 1985 mus rau 86 no nyob rau lawv lub zos muaj ib yim Hmoob ntawd yeej tseem muaj niam muaj txiv, tus ntxhais no mas nws yeej tseem muaj niam muaj txiv tib si na, tab sis mas lawv yog leej niam leej txiv tes xwb. Niam thiab txiv yug tau muaj peb tug me nyuam xwb ces cia li tsis yug ntxiv na. Yog li ntawd tus ntxhais no nws lub npe hu ua Kab Lias no na, Kab Lias, xeem Hmoob Muas. Lub sij hawm xyoo 1985 mus rau 86 ntawd tus ntxhais no nws twb muaj hnub nyoog li 16 los yog 17 lub xyoos lawm. Nws twb nto nto me nyuam hluas nkauj lawm no, twb nto nto hluas nkauj, twb tham tham hluas nraug lawm thiab nws kuj yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj thiab no na. Yog li ntawd tus ntxhais hlob no nws kuj yog ib tug ntxhais hlob ho cov ob tug yau ces yeej yog kwv ib khub niam txiv ntawd, nws yog ib khub niam txiv uas nws yug me nyuam sib sib ces tus ntxhais Kab Lias no nws twb tiav hluas nkauj 16 los rau 17 lub xyoo ntawd tab sis nws niam thiab nws txiv tseem tshuav cov me nyuam mos me, vim rau qhov tias me nyuam sib sib ces tej zaum ob peb xyoos mas yug ib tug los li no yom, ces tseem tshuav cov me nyuam me thiab ces leej niam leej txiv tes ces tsis pom paub mus ua teb, ua teb los mus ua teb tom qab luag xwb thiab lauj yom, ua lub neej ho tuaj tom qab tsawv thiab lauj no na yom. Ces yog li ntawd tus Kab Lias no nws thiaj li mus ua teb, ces tej zaum mus ua nyob puag tim Xa Nas ces lawv daim teb Xa Nas ntawd ces txawm muaj ib tug dej loj tsawv no na. Muaj ib tug dej loj tsawv, tus dej ntawd mas ntws puag pem roob los pem lub hauv, roob hauv pas pem mas muaj ib lub pas dej loj rau pem lawv hu ua pas, lawv pheej muab hu ua pas zaj ntsuab no nkaus xwb na. Ces sawv daws mas piav tau li ntawd tab sis yeej tsis tau pom muaj ib tug zaj li thiab no, yeej tsis pom muaj ib tug zaj li thiab, tiam sis sawv daws ho muab piav li ntawd xwb. Ces yog li ntawd nyob nyob los rau tom qab no twb tau muaj ib lub xyoos dhau los no lawm ces lawv txawm mus ua teb rau ze rau thaj tsam ntawm lub pas dej ntawd ces Kab Lias lawv mus ua teb ces thaum yog hais tias muaj neeg coob coob es mus ua tau luag no ces Kab Lias kuj los tsev. Ho yog hais tias tsis muaj neeg lawm no ces nim no cov neeg pw tom teb tas lawm ces yog tau luag ces Kab Lias nrog lawv pw tom teb thiab no na. Muaj ib lub sij hawm, lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas lub caij ntuj nag lub 7 hli 8 hli ntuj ntawd Kab Lias mus dob nplej, dob nroj nplej tom teb ces los los nag ces mov tag lawm ces Kab Lias txawm los tsev na. Txawm los txog tom kev ces los los nag ces txawm muaj ib kab nyuag toj pob, pob saum qaum kev los rau hauv kev no. Ces Kab Lias los txog ntawd ces ua cas txawm pom uas ib kab ncaug tau pob poob los saud ces muaj ib niag ntoo, ob niag ntoo txawm vau los mus sib qhaib rau ntawd thiab. Ces cas txawm pom muaj ib tug nab ntsuab na, muaj ib tug nab ntsuab luaj nkaus ko txuas tus ntsuab ntsuab ces los ntawd ces txawm los daig ntawm tus ntoo ntawd, txawm los daig ntawd lawm ces nim no tus nab ntawd nws cia li nyob tib tug xyab lub hluav ntawd ces Kab Lias tias xav tias ntshe tuag lawm no yom. Ces Kab Lias txawm mus txiav tau ib tug pas coj los muab tus nab ntawd ib nyuag tshum ib nyuag tshum ces tus nab ntawd txawm plam ces niag ko tw ib tug, ib yav ko tw txawm tu kiag rau ntawm tus pas ntawd thiab lauj. Ces Kab Lias txawm muab uas tus nab ntawd ib nyuag tshem rau tom ntej no ces Kab Lias cia li los tsev lawm no na. Kab Lias cia li los tsev lawm ces dhau qhov ntawd los mus ces Kab Lias txawm ua muaj ib lub niag siab uas nco nco zoo nkaus li os muaj dab tsi los yuj yuj na yom. Ces txog twg los hais kwv txhiaj txog ntawd lauj, hais kwv txhiaj seev yuj yees rau ub rau no xwb. Ces nyob nyob ces muaj ib hmo ces txawm muaj ib tug hluas nraug los nrog Kab Lias tham ntag los lawm. Los tham ces los hu hu ntawm qhov tsev tias kom Kab Lias nrog nws tham no ces Kab Lias tias nws yog leej twg no ces nws hais tias nws yog ib tug hluas nraug Hmoob xwb no ces Kab Lias txawm nrog nws tham tham ntawd ces ntawm qhov tsev ntawd los yeej tsis paub tias tus hluas nraug ntawd nws nyob qhov twg tuaj li, tab sis mas tsaus ntuj kiag ib pliag Kab Lias pw xwb ces nws yeej los nrog tus ntxhais uas no tham lawm li no na. Tham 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 lawm tsheej hmo li lauj, ces tham tham ces muaj ib hnub ces nws ho tsis tuaj lawm, nws tsis tuaj lawm ces nim no Kab Lias los kuj tsis xav txog dab tsi li thiab ces Kab Lias kuj rov qab mus ua teb dua, rov qab mus tom teb ces mus nyob tom teb ces tau muaj ob peb hmo ces Kab Lias ho txawm tsis los tsev ces txawm muaj ib tug hluas nraug Hmoob, hais tias tus hluas nraug ntawd mas yeej txawv tshaj plaws tsis muaj leej twg tau pom nws li no na. Tuaj ces nws ntoo ib lub kaus mom tuaj xwb, ntoo lub kaus mom thiab nws hnav ib ce khaub ncaws Hmoob tuaj xwb ces nws tuaj nrog Kab Lias nyob ua teb ces Kab Lias nug hais tias nws nyob qhov twg tuaj no los nws yeej qhia tsis tau tias nws lub zos nyob qhov twg tuaj li thiab no ces tuaj nrog Kab Lias nyob nyob ua nkauj ua nraug lauj ces Kab Lias ho tsis qhia rau Kab Lias niam thiab Kab Lias txiv li thiab. Ces thaum tej thaum nws los kuj nrog Kab Lias pw ua nkauj ua nraug ua niam txiv li los Kab Lias yeej nrog nws nyob li no ces tom qab no tau los muaj ob peb hnub tom qab no ces Kab Lias los tsev ces Kab Lias txawm los mob mob na yom, mob mob ces lawv ua neeb saib los lawv tias ntshe Kab Lias tus ntsuj qaug rau ub rau no lawm xwb no ces niam thiab txiv los txom nyem thiab ces ho tsis ua ib thaj neeb quas kom tau thiab na. Ces nim no Kab Lias txawm rov qab mus teb ces muaj ib hnub ces nws txawm rov qab los nrog Kab Lias nyob nyob ces Kab Lias cia li muaj me nyuam lawm thiab lauj na, cia li muaj tus hluas nraug zaj ntawd tus me nyuam lawm thiab ces nim no Kab Lias los txog tom tsev no ces Kab Lias tias Kab Lias yuav qhia niam thiab txiv los ntshe tsam uas tsis, niam thiab txiv yuav muab Kab Lias tua pov tseg thiab tsoom kwv tij lub zej lub zos los ntshe yuav muab Kab Lias tua pov tseg xwb. Kab Lias twb tsis paub tias tus hluas nraug ntawd nyob qhov twg tuaj no na. Ces yog li ntawd Kab Lias thab niam qhia li lauj, ces nyob nyob tau muaj ob peb hmo ces tus hluas nraug ntawd nws txawm los nrog Kab Lias nyob ces nws txawm coj Kab Lias pais lawm na, nws txawm coj Kab Lias pais pem lub pas dej pem ces nim no nws cia li coj Kab Lias rau pem lawm ces xyov yog kuj ho tsis tau nrog kiag tus Kab Lias ntawd tham tias yog uas nws mus txog pem yog mus rau hauv dej los yog mus rau qhov twg lawm. Tab sis nkawd mus tau muaj lawm xya yim hnub na yom, mus tau lawm xya yim hnub ces nkawd mam rov qab los, nkawd mam rov qab los ces Kab Lias niam lawv twb nrhiav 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 tsis pom Kab Lias lawm, tab sis Kab Lias rov qab los ces Kab Lias kuj tsis qhia rau lawv thiab, Kab Lias tias Kab Lias mus pauv zog nrog lawv ua zog ua teb lawm xwb, Kab Lias tsis tau los xwb, tsis tau qhia lawv xwb no ces lawv kuj tsis xav li cas thiab, lawv kuj tias mus pauv zog xwb ces kav liam xwb no ces txawm los nyob ces tom qab no Kab Lias lub plab me nyuam twb yuav pom thiab lauj yom. Ces nim no tus hluas nraug ntawd, Kab Lias tus txiv hluas nraug zaj ntawd thiaj tuaj muab Kab Lias tos tos lawm ces nyob nyob ces cia li tsis pom Kab Lias tim tsev teb xwb lauj. Ces Kab Lias twb ploj, Kab Lias twb ploj lawm tau muaj ib lub xyoo nkaus. Tau ib lub xyoo nkaus ces Kab Lias niam thiab Kab Lias txiv lawv twb xav tias ntshe yog Kab Lia chim chim siab los yog li cas, Kab Lia kho kho siab Kab Lia mus dai tuag los cas no ces tag nrho tsoom kwv tij neej tsa hauv lub zej lub zos lawv twb mus nrhiav tsis pom li thiab, lawv twb nrhiav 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 tsis pom li thiab ces lawv twb los muab twb ploj lawm tau ib lub xyoo ces lawv tias yog tsis yog mus dab tsi lawm, yeej yog tuag lawm xwb no ces lawv twb mus muab Kab Lia tso plig tag lawm na, muab Kab Lia tso plig tag ces ua cas nyob nyob tom qab no twb yog lub niag 7 hli ntuj, ntuj los los nag ntawd ces ua cas nyob nyob ces Kab Lia ho rov qab los, thaum ntawd Kab Lia twb yug tau ib niag me nyuam lawm no. Twb yug tau ib niag me nyuam ces yog tus me nyuam tub, txij lub hauv pliaj no los rau nram uas nim no ko taw mus rau lub cev no ces yeej yog neeg kiag li ntag na, yeej yog ib tug me nyuam tub zoo nraug no na. Tiam sis nws lub taub hau mas Kab Lia muab ib txoj phuam paj coj los npog rau mas yeej tsis pub leej twg qhib, Kab Lia tsis pub leej twg qhib li, qhib tus me nyuam ntawd li. Ces yog tias qhib ces tsis tau li xwb no yom. Ces muaj ib hnub Kab Lia tuaj nrog lawv nyob nyob tau muaj ob peb hnub ces muaj ib hnub ces Kab Lia txawm tawm mus plaub sab lawm no na, mus tawm mus sub suag lawm ces Kab Lia niam txawm mus muab Kab Lia tus me nyuam ntawd nyiag qhib saib taub hau no, saib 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 yog ua cas ho Kab Lia ho tsis pub lawv qhib no na. Ces yog li ntawd ces Kab Lia niam thiaj li mus muab uas tus me nyuam ntawd qhib saib lub taub hau no ces tus me nyuam ntawd kiag ntawm nws cov plaub hau, peb cov plaub hau kiag tuaj xaus nkaus ntawm hauv pliaj no rau nraum xwb qwb ces sawv kiag ua ib txoj, ib tug nreej luaj nkaus ib xib no nkhaus vos cob nkaus nraum xwb qwb na yom. Ces Kab Lia niam thiaj tias tus no mas nws tsis yog me nyuam neeg lawm, yuav tsum yog me nyuam zaj xwb ib thiaj li loj npaum li ntawd no ces Kab Lia niam thiaj rov qab muab txoj phuam rov qab npog twj ywm rau, tab sis Kab Lia twb yeej paub lawm na. Ces yog li ntawd Kab Lia thiaj li hais rau Kab Lia niam hais tias Kab Lia yuav mus tsev no yom. Ces Kab Lia niam tias Kab Lia niam yuav xa Kab Lia pais no, ces Kab Lia thiaj tias koj pais los tau kawg tab sis kuv coj koj nrog kuv mus txog pem uas lub pas dej xwb ces koj rov qab los tsev kuv mam li mus kuv, koj txhob ntsia kuv pais os. Yog kuv pais ces tsam koj ntshai kuv thiab no ces Kab Lia niam uas coj Kab Lia mus txog pem lawv daim teb ntawd pem lub pas dej pem ntws pem lawv uas thaj teb ntawd pem los no ces coj mus txog pem ces nws Kab Lia niam yuav los ces Kab Lia txawm hais rau Kab Lia niam tias niam, kuv twb hais rau nej hais tias kuv tuaj no nej txhob saib kuv tus me nyuam no ne, nej txhob muab kuv tus me nyuam lub taub hau thuav saib no ne, yog tias nej tsis thuav kuv tus me nyuam saib no ces kuv mus ib ob xyoos xwb ces kuv rov qab tuaj saib nej os, tab sis nej muab kuv tus me nyuam, koj muab kuv tus me nyuam lub taub hau thuav saib lawm ces kuv txaj txaj muag rau nej ces ntshe kuv mus zaum no ces ntshe kuv tsis tuaj lawm na. Kuv mus ntshe kuv tsis tuaj lawm es nej txhob tos kuv lawm os no na. Ces Kab Lia niam mam paub tau tias yuav tsum tsis yog Kab Lia mus yuav txiv rau qhov twg, Kab Lia mus yuav zaj lawm xwb xwb li ntag no ces Kab Lia niam los kuj tsis pom qab hais li cas thiab lauj, ces Kab Lia niam cia li los tsev lawm na. Los tsev lawm ces dhau qhov ntawd los mus ces los txog niaj hnub tam sim no los yeej tsis tau pom Kab Lia tuaj saib lawv li no na, yeej tsis tau pom lawv tuaj saib li. Ces yog li ntawd tom qab uas Kab Lia mus lawm tau muaj 10 tawm lub xyoo ntawd ces lub teb chaws sab nrad lawv luaj luaj teb ntov zoov thiab lauj, ces lawv txawm mus muab luaj luaj teb ze thaj tsam ntawm uas lub niag pas dej ntawd los mus rau tus dej ntawd ces tus dej ntawd cia li ho qhuav lawm thiab na yom. Tus dej ntawd cia li tsis ntws loj ces tus dej ntawd cia li ntws me zus me zus ces sawv daws hlawv hlawv teb rau pem rau nrad thiab ces muaj muaj cov niag hmoov av ntawd ntws pem tej luag teb los ces lub niag pas ntawd cia li txhub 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 tuaj ces lub niag pas ntawd cia li ntiav ntiav tuaj lawm xwb no na. Niag pas ntawd cia li ntiav ntiav tuaj lawm xwb ho dej tsis muaj dej lawm, dej ntws tsawg tsawg xwb ces lub pas ntawd cia li ntiav ntiav tuaj lawm xwb mas xyov yog Kab Lia nkawd lawv mus dua hauv lawm xyov mus rau lub teb chaws twg li lawm los txog niaj hnub tam sim no no los yeej tseem tsis tau nrhiav laib li xyov yog nws mus rau lub teb chaws twg li lawm. Ces nim no tom qab uas no ces niag niam hlob ntawd los yuav txiv, yuav peb niag hlob ntawd ces niam hlob thiaj li muab zaj neej neeg no coj los piav tias nws yeej tshwm sim los muaj tiag tiag. Niam hlob yeej ntsia ntsoov tus ntxhais ntawd. Lub sij hawm ntawd ces tus niam hlob no nws yog ib tug ntxhais yeej yog tiav me nyuam hluas nkauj ncem ncua, ho tus Kab Lia uas zaj muab coj mus yuav los yog zaj deev muaj tus me nyuam no mas nws twb tos hluas nkauj tham tham Hmoob lawm no na. Ho tus niam hlob no mas nws tseem yog uas ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj hnub nyoog li xya yim lub xyoo, txawj txawj raws lawv mus liaj mus teb xwb na. Ces yog li ntawd ces tus Kab Lias no cia li tsis pom los lawm ces cia li ntuj teb ntsiag to lawm ces thaum ntej mas lawv kuj piav piav thiab tab sis tom qab no ces lawv cia li ho tsis piav lawm ces cia li ntsiag lawm xwb na. Tsis paub tias xyoo 1985, 86 los txog rau tam sim no es nws muaj npaum li no xyoo es kuv ho tsis tau noog txog tias ua li no tam sim no Kab Lias niam thiab Kab Lias txiv puas nyob los tsis nyob lawm. Tiam sis mas tus niam hlob uas nrog peb los yuav peb tus hlob ntawd, nws nyuam qhuav tuag tau muaj ib lub xyoo ntau no xwb na, nyuam qhuav tuag tau muaj ib lub xyoo ntau no xwb. Nws yeej tseem nrog peb nyob ua ke lub zej lub zos no, nws nyuam qhuav tuag lawm tsis ntev xwb. Tab sis thaum nws tuag nws kuj yog laus laus lawm thiab, laus laus lawm nws mam li tuag thiab na. Es zaj neej neeg no kuv thiaj li tau muab piav rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog tej lub sij hawm thaum nkees nkees tsis muaj hauj lwm dab tsi ua es los mloog neej neeg los yog mloog dab neeg tej, mloog lus sab sij huam tej no na. Zaj neej neeg no nws yeej tshwm sim los muaj tiag tiag, yeej tsis yog dag li. Es kuv thiaj li muab piav li no kom peb sawv daws tau paub tau pom tau hnov es vam thiab cia siab hais tias tom ntej no kuv tseem yuav muaj ntau ntau cov zaj neej neeg los yog lus sab sij huam coj los tham qhia rau peb sawv daws paub thiab peb sawv daws tau hnov. Es sawv daws ho tau hnov lawm los sawv daws ho caum caum kuv thiab es kuv thiaj li muaj siab piav neej neeg thiab piav sab sij huam tuaj qhia rau peb sawv daws nyob rau saum huab saum cua saum YouTube no. Es peb mam li sib ntsib dua mus rau lwm zaj nawb, peb mam li sib ntsib dua. Nyob zoo txhua leej txhua tus.